District Cultural Office, Department of Arts and Culture aro Nagaland Sorkar para Thursday din one day tribal festival District Cultural Office Complex Mokokchung te ayojon kurishe. Program laga theme to Igniting Cultural Tradition thakishe. Program laga chief guest to Mokokchung Deputy Commissioner Shashank Pratap Singh thakishe. Singh para program te khota kura homoi koishe, Nagaland to ekta mini desh ase, kintu kisim kisim tribes aro cultural tradition khan ase. Singh para aru koishe, department para inika kadam lua opor khushi pa janaishe. Program te indigenous games, demonstration aro folk dance khan bi display kurishe. District Cultural Office, Department of Arts and Culture aro Nagaland Sorkar para Thursday din one day tribal festival District Cultural Office Complex Mokokchung te ayojon kurishe. Program laga theme to Igniting Cultural Tradition thakishe. Program laga chief guest to Mokokchung Deputy Commissioner Shashank Pratap Singh thakishe. Singh para program te khota kura homoi koishe, Nagaland to ekta mini desh ase, kintu kisim kisim tribes aro cultural tradition khan ase. Singh para aru koishe, department para inika kadam lua opor khushi pa janaishe. Program te indigenous games, demonstration aro folk dance khan bi display kurishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.